Oke, gue tiba-tiba dapat cutscene. Ya, terserah, gue nggak tahu ini apaan. Oke. Oh ya, tadi BTW gila game baik, cok. Gila game baik. Tiba-tiba gue dapat 10 Radiant Tide yang buat gacha limited banner, anjir. Waduh. Aduh. Lihat. Game baik, emang game baik itu beda, guys, daripada game sebelah. Aduh. Game baik. Apa tadi? Impressive Echo. Ini kayak kalau di HSR kan namanya apa sih, ujian equilibrium. Kalau sini mungkin kayak gitu juga ya. Gak tahu, gue perasaan baru level 20 soalnya. Hah? Rejecting? Lu ditolak? Hah? Jadi lu demi diterima seorang cewek, lu bakalan mau dapetin Echo gitu ya, untuk dapetin standar dia. Emang beda di sini, guys. Lu mau dapetin cewek, lu harus dapet Echo yang bagus. Aduh, aman. Udah tua lagi. Makanya. Hah? Ini nggak tahu gue yang salah translate atau enggak, tapi kayak tahu, anjir, udah tua, cok. Hah? Gitu kah? Ya ampun. Ya aktif sih aktif ya. Aduh. Lu udah tua, cok. Lu gimana ngelawan monsternya walaupun lu dapetin Echo? Itu juga kalau beruntung. Nah, wah, baik sekali kamu, Cisia. Betul. Ya, tapi kan lu udah tua juga sih. Ya, anggap aja sih gitu. Astagfirullahaladzim, kayaknya gue tahu ini maksudnya kemana. Pasti habis nengok gue. Hello Rover, ya yeah. Kan that's me, and that's right. Ntar lagi nih nengok ke gue nih pasti. Gue tahu maksudnya ini, guys. Gue tahu ini arah kemana. Biasa, nah kan baru dibilangin. Makanya anjir, aneh banget. Ada cewek udah tua berarti kan, masa kakek-kakek seleranya anak muda? Ya pasti ada sih, tapi ya kita bayangin aja dulu, mungkin sepantaran kayak kakek itu jadi punya Echo, maksudnya jadi monster dulu. Gimana, nggak tahu gue, entahlah.
Hari apa tadi gue mau jalanin misi harian tuh yang di situ. Not yet. Ini ngapain sih? Oh, ngapain? Emang iya? Enggak. Iya gak sih? Gak tahu gue. Gue udah lupa sumpah ceritanya. Enggak. Oh. Jadi lu minta gua jadi Eko biar nunjukin kepada anak-anak ini gitu. Alright gitu ya. Bentar, ini misi yang mana, Cuk? Tadi gua kira tadi ngambil gambar. Oh my goodness. Oh, ini. Oh, gue pernah nih jalani misinya. Menyulitkan. Apalagi mainnya di HP. Coba ayo. Ini mainnya nge-lag nggak? Kalau di akun satu lagi itu nge-lag apa lumayan nge-lag. Bentar, ini kemana sih? Oh, ini. Gak ada. Mana? Gimana gue cara kesana? Bejir lah. Disuruh itu anjir. Aneh banget anjir. Kemana lagi tuh? Kalau aku cuma ikan hidup. Aduh, gue udah jadi anjing, udah jadi itu, sekarang gue jadi ikan di sini. Aduh, pengalaman banget ya. Berpengalaman sekali saya udah menjadi apapun di sini. Hah? Bentar, gue mau dimasak. Bentar dulu, gue masih manusia. Bentar, gue mau dimasak. Diam kamu. Kok ngeselin ya? Agak lain rasanya gue tiba-tiba disuruh jadi ikan.
Aku cuma bisa terdiam. Ya udah, terserah. Sini. Oh iya ini. Menu. Kepala gue tiba-tiba jadi pusing lagi. Betul. Oh. Iya, it's your dream, not my dream. It's fun, not funny. Masa? Can't wait to hear you. Udah kan? Oh, jadi gue di sini misinya itu mendengarkan orang curhat, guys. Agak lain. Jadi mari kita kembali lagi ke si apa namanya? Ya, oh ya. Kamu ada? Kamu? Nih, ya. Kamu? Nah, ada. Masa? Itu udah tua anjir. Gak tahu diri emang. Shall we go? Help gimana anjir? Gitu kah? Betul. Ke sana. Bentar, itu kayaknya bakal jauh banget. Bukan bener jauh banget. Untung aja udah dibuka-bukain. Gue cuma lagi pengen ngituin tadi buat teleportasinya, tapi tiba-tiba dapet misi anjir. Ada kebiasaan. Oh iya bener, ini di mana sih? Kalau nggak salah ini harusnya ada di peta buat ngituin harta karun. Aduh, gue lagi nyari anjir tadi. Apa gue habisnya jalan-jalan aja? Jadi gue mau main Genshin-nya dulu. Tapi malas gara-gara combatnya ngeselin. Mau ngelawan Helicrow itu loh. Karakter gue masih dikit.
seenggaknya dapetin gue karakter bintang 5 satu aja, atau enggak yang bagus gitu loh. DPS-nya aja deh, DPS-nya aja nggak apa-apa, DPS-nya aja yang sakit gitu loh. Sumpah main di Genshin itu damage-nya kecil-kecil banget. Di mana-mana hatiku senang. Sini kah? Tahu ini kita jalannya jauh loh. Ya. Makanya langsung aja ke impresif biar cepet selesai. Havok gitu kah? Oh ya, dulu mantan tentara ya. Oh iya, terserah deh. Langsung dapat upward tuh dong. Jadi udah nih tuh, ambil. Enggak, lu aja deh, kalau enggak gue mau. Oh betul sih, ya terserah. Jadi collection, aduh lu nyuruh gua farming eco gitu. Lu kira dapetin eco segampang itu, nyari musuh terus langsung dapet? Itu ngegacha tau. Terserah dah. Bejir. Upswing. How's that for a magic trick? Oh, gue dapat cukup banyak ya. Kan?
Masa? Enggak juga. Emang hoki ya kayak dapet 2 anjir. Oh. Apa? Ya gitulah. Harus nge-google dulu kah? Ya gua ngerti. Ya. Jadi let's go. Gua tebak itu kan 1.200 anjir, berarti hampir 1 kilometer. Balik lagi. Oh, balik lagi. Remnan apa nih ya, gue lupa lagi. Oh iya, kayak energi yang dimiliki sama Legit Discord ya, kayak kekuatannya para resonator. Kalau resonator itu katanya itu yang kayak bisa ngendaliin kekuatan Eko. Jadi kayak orang spesial, anjay spesial. Semacam lah. Hai guys, kalau katanya terlalu rumit, kepala gue sakit sendiri. Mau nunggu bahasain dulu, tapi nanti pasti kapan-kapan nunggunya. Nanti palingan kalau udah ada bahasa Indonesia gue buat akun baru lagi, biar bisa ngerti ceritanya kayak mana. Jadi untuk sekarang kayaknya nggak dulu. Gue udah nggak sengaja bikin 2 akun malah di sini, cuma gara-gara beda server doang anjir. Bodoh banget. Udah main ini ngelek kan nih. Saya melihat ada sesuatu. Ya udah silakan. Apa? Opening lines, kata-kata pembukaan gitu. Oh, kayak ucapan halo atau nggak apa ya? Oh gitu. Itu ngegombal. Gitu kah? You can counting apa? Okay fine.
Ya karena gimana ya, saya bingung cara nolaknya karena saya ada orang baik di sini ya, nggak kayak di HSR. Anggap aja gitu, apa namanya, terpaksa saya. Oh beneran, apa seumuran dong? Halo ibu. Gitu. Hah? Wife to be. Oh, wife to be. Oh, gitu. Waduh. Iya ya. Always ready. Diam kamu. Diam kamu. Ini sengaja ini biar cepat selesai. Diam kamu. Betul. Ya, terserah. Udah prepare. Waduh, gila lu bayangin aja kakek-kakek ngegombal diikuti oleh kita juga ikut-ikutan. Waduh. Lah kok gitu? Ih nggak asik, kita udah ifrat loh. Apa? Nah, proyektor iya ya, oke. Equip di sini ini. Di proyektor equip. Ambil. Bukan. Nih. Nih. Nah. Gimana? Itu emang tadi gua lupa. Itu emang agak tembus dikit ya. Ya, nggak apa-apa, itu masih kelihatan kok. Iya. Iya. Itu masih kelihatan kan? Iya, nggak apa-apa, masih kelihatan. Ya. Betul, kita sebagai anak muda yang baik menuju 2045 emas. Lah, terus? Lah. Ya kecewa. Saya bocil kecewa. Ya kecewa. Isang sabar ya. Emang hidup itu kadang gitu. Ada yang tiba-tiba gini, ada yang tiba-tiba gitu. Iya gitu. Sabar ya. Iya. Itu penolakan sih. Ya mungkin kalau sedikit makan akan lega, biasanya menggitu kalau diputusin atau apa. Emang apaan? Oh, emang gitu ya. Gua bukan penghandal apa namanya tentang cinta ya. Gua bukan bisa translate. Cia ini dia yang menyedihkan atau kitanya aja yang bodoh ya?
Iya. Hah? Tahu anjir. Betul. Ya ampun, anak semangat sekali. Bukan anak lagi. Really? Oh gitu. Ya ya ya. You're welcome. I think. Oke, lanjut kita ke misi utama aja deh. Sudah keburu nyampe sini kan. Ada gimana ya misi utamanya? Apa? Oh iya, dia kece. Iya nggak sih? Tapi dulu lupa. Tutorial quest latihan di sini masih banyak banget yang belum gue selesain. Karena apa? Karena baru misi gini doang. Act 3 chapter 1 Act 3. Gimana ya? Semoga apa cepet aja deh. Kalau apa cepet, gue bisa main cepet-cepet Genshin. Lu tahu kenapa gue pengen cepet-cepet ngituin selesai Genshin? Seenggaknya biar 10 kali gacha, kalau emang bisa bener dapet wawan enak. Gue tadi udah nyoba gimana sih, udah nyoba buat perialnya ya. Itu enak banget karena berarti gue bisa mainnya jaga jarak. Dia bisa terbang anjir. Aduh, enak banget mainnya. Tapi gue gak yakin sih bisa dapet 10 kali gacha doang. Itu kan berarti kalau gue 10 kali gacha lagi berarti titik ke 20 ya. Asalnya gue gak yakin itu bisa dapet atau enggak. Nge-lag mulai. Ntar dulu. Kaget gue kira dari kenapa. Gue kira tadi ngebug. Gue tebak ada yang bisa dihancurkan. Halo, apa yang dulu? Customer satisfaction is the game. Lu cosplay jadi Sparkle ya? Gak jelas banget anjir. Harusnya di sini tadi harusnya ada apa namanya? Harusnya dia ada. Nah, ya itu maksudnya dialognya. Gue kira tadi udah hilang dialognya. Soalnya tadi gue udah pernah kesini. Kita dengerin dulu. I don't even need a concentrated feeling. Something terrible must have happened here. We have to be cautious. This is a tacit field. Let's take out those tacit discords first. Oh, jadi sebagai gantinya lihat di sini ada itunya. Oh. Bentar dulu. Ini buat apa ya? Buat maju. Terus ini. Ayo kita mau nyoba parry. Gue mau nyoba parry di sini. Ayo.
Bentar dulu, gue mainnya di HP agak sulit ya. Mana sih? Ini. Oh tadi. Ulang lagi. Ntar lu, gue nggak sabaran anjir. Gitu, oke. Yang tadi nggak ada sih. Down the end. How's that for a magic trick? Got my blade. Udah bosan gue. Itu apa? Cacat Discord. Lah anjir, gue di sini suruh apa ngituin cacat Discordnya doang, Cuk. I think I found something, Rover. Terus gue ngapain lagi? Waduh, sekarang ada 3 tuh gue liat. Hah? Kita suruh ngobrol sama Eko. Aneh banget. Bahasanya gimana? Helikron. Kalau di Eko gimana bahasanya? Hah? Dia kan jinak. Tuh bahasanya gitu. Cerep. Tadi mana ya? Something's not right. Why wouldn't it attack us? Iya nggak tahu. Lah, Brother, bisa ngomong. Lu bayangin Eko bisa ngomong ya. Monster bisa ngomong. help. Bisa ngomong, Cuk. Brother, help. Hah? Bisa ngomong. Help. Anjir, ini bisa ngomong kayak anak kecil tapi suaranya. It seems to only repeat these lines. This is not a common tacit discord. Terus gimana? Tacit discords attack other living beings because they need to feed on those frequencies to make themselves whole again. When frequencies are scattered and recombined, a new tacit discord is born. This one probably devoured the frequencies of humans, Kan? That's a weird thing. turning the last bits of a human's consciousness into such monotonous mumbles. Are these words the last cries of someone innocent? Who is behind this twisted plot? Ada yang sengaja kah? Waduh, wah ini jadi kayak Oh ya, kalau nggak salah gue udah download bahasa Jepang nggak sih? Oh iya juga ya. I'm Lupa ganti. sorry. No, that's beyond my ability. I just sensed some complex feelings from it. A mixture of deep sadness and eager anticipation. Gitu kah? Rover, I think I know what's going on here. Ceritakan. It seems to be begging for help, but it's not asking us to help it. I can sense the pained cries of this tacit discord. No, the cries of this whole village. Semuanya? The Kota village ini? is crying, waiting for rescue. Waduh. Something Apa yang terjadi? truly awful must have happened here, and the victims' reverberations still linger. Based on the evidence we've found and the condition of these ruins, that didn't happen all too long ago. I can still feel it in the streams. Terus gimana? Perhaps the tacit field has kept this village from being discovered. Or maybe someone has been intentionally concealing it. Anyway,
There must be something we can do. We may find the victims nearby. Betul. I can feel someone connected to what happened here is still close. This place is dangerous. Oke. I'll inform Shuzia about what happened here. Can we continue our search before the official investigators arrive? Ya boleh. Sorry, I know it doesn't sound very convincing. It's just a hunch of mine, and I don't have any evidence to back it up. Nggak, kita kita Thank you, pakai. Rover. Please stay vigilant. Iya. As for the little one here, let's leave it be. Ya udahlah, biarin, dia kelihatan sedih banget. Help brother gitu. Bentar lo, gue pengen periksa itunya. Kalau nggak salah gue ada bahasa language selection language. Belum download, aneh. Ntar lu downloadnya berapa sih? Download tuh berapa lagi tuh? Cuma 1,5 yuk bisa deh. Tuh bisa. Nah, confirm dah. Baru bahasa Jepang. Ini lah. Tapi untuk itu ukurannya masih kecil sih, nggak kayak Genshin. Bahasa Jepangnya 5 giga anjir. Kalau dibandingin yang lain langsung berasa beda anjir genrenya. Genrenya langsung beda. Kerasa banget dah Jepangnya. Suaranya kayak di anime apa ya? Suaranya kayak pernah denger gitu loh di anime apa. ここで何かしらの争いが起き、そして負傷者が出たということでしょうか。 Ada yang terluka kah? Weird. Hah? どうしてここにこんなものが。普通は指導とかにあるはず。それにかなり古いもののようですね。過去の記録によると、この村の人々にはある信仰があり、定期的に大規模な古い祈りの儀式を行っていたようです。その儀式で使われていたのでしょうか。 Terus gimana? 他のところも回ってみよう。 Jadi lihat sekitar aja nih. Dicek. これはもしかしたら Hah? フラクトシデスの仕業かもしれません。 Fresh dus? フラクトシデス。 Tahu? Apa tadi? Frexidus? はい、私も詳しくはないのですが、過去に東博としてフラクトシデス絡みの事件に関わったことがあります。フラクトシデスは人間と残像を融合させようとする強敵な組織です。規模も大きく、過去には各国で何度かテロを起こしています。 Jadi kayak orang luar ya? 人間と残像を。 Pusing human. Apa sih pusing itu, gue lupa. Manusia setengah ya? フラクトシデスは Manusia. 本州でも活動の爪痕を残していて、確認された組織の末端人員はアーティファイサーと呼ばれています。 Artificer? Lower ranked member? Oh, berarti kayak rankednya member rankednya di bawah kali ya? さらにその上には指導者である観察がいます。それぞれ異なる能力を持ち、格別に危険とされる存在です。 Gitu kah? 彼らの本当の目的、それは世界の滅亡、
永遠の力を手に入れるなど、その主張は様々で、正確には誰にもわかりません。 gitu. ですが、その恐ろしい組織の中でも特に目立つ観察がいます。 Oh. 全ての秩序を破壊し悪行に興じる混沌と狂乱の代弁者、フラクトシデスに関連する証拠ファイルでこのカードを見たことがあります。フラクトシデス観察の一人、スカー。これは彼のものです。 Scar? もし彼が関与しているのであれば、この村の人々は残忍で非道な仕打ちを受けたに違いありません。 Jadi maksudnya dalang di balik semua ini mungkin aja si Scar ini. Ngomong-ngomong Scar jadi keinget seseorang. Nyari apa ya? Ada. Apa tuh? Kucing. Apa hubungannya sama kucing, Cok? Lah, masa ini? Lah. Si. Siapa namanya? せっかく用意した自己紹介が台無しになったな。 Bentar, lu siapa? Oh, Sekar! Kan? Bejir lo langsung berasa animenya lu. Bentar dulu. Itu temen gue dibawa kemana, Cok? Senyum-senyum lagi. Kelihatan psikopatnya. Ih, mata setengah-setengah. 改めて自己紹介しよう。そうだ、俺がスカーだ。 Temen gue lu bawa kemana anjir? その yang 残忍で非道な狂人さ。 Dia bahkan ya bangga. Tahu temen gue dibawa kemana? せっかくのご対面だ。邪魔されたくはないだろう。 Hah? Sejak あ kapan の子 gue はお前の setuju? 判断を鈍らせる。そうだな。お前には嫌われたくないからな。ああ、あの子は無事だ。 Kenapa gue harus dipercaya penjahat kayak lu? でも今は二人だけの時間を楽しもうぜ。関係ねえやつのことは忘れてな。話したいことがたくさんあるんだ。 Enggak tertarik gue. Nggak tertarik. 記憶をなくしたんだって。 Hah? How did you know that? どうやら本当だったか。それもそうか。お前が目覚めた時のあの弱々しい顔、あれじゃ疑いようもないよな。 Hah? Oh iya 気が bener. ついた？これは嬉しい。 Ini nggak ada と、 itu そう睨 intinya. まないでくれよ。お前ならわかるだろ。俺も大勢いる観客の一人だってことぐらい。 Sumpah ini vibe-nya langsung beda anjir pakai bahasa Jepang. だが堂々とお前に会おうとしたのは俺だけだった。 Gitu kah? すでに Jujur お前 banget nih. は争いの中心にその身を置いている。 Gua sebagai pertengahannya, maksudnya gua sebagai penengah dalam konflik ini gitu. 未知の存在の登場が熾烈な争奪戦の幕を切って落としたんだ。これまでお前が会った全ての人、 Gue suka sih animasinya あ jujur. の子も含めみんなお前の Walaupun 役 ya masih 割 agak を理 membingungkan 解 nih している。 ceritanya guys. ああ、この世界は貪欲で残酷だよ。生きている人間をただの駒として扱うなんて。 Hah? だから俺が真実を教えてやろう。
酷な運命に向き合おうとしてい Sejak る kapan gue temen lu? 俺の大切な友達のためにな。 Kebenaran. Kebenaran. そうこれは俺の誠意なんだよ。 Gue ngerti sih. Tahu. ではお前の選択を楽しみにするとしよう。 Gitu kah? 俺の目的は至って単純。互いをより深く知りたい。ただそれだけだ。 Jadi kalau mau saling berbagi keuntungan, さあもう少しこの村をよーく見てみようか。答え合わせはその後だ。世界を知れば知るほどお前が何を選ぶべきかおのずと明白になる。俺たちのゲームがもっと面白くなるぜ。 oh, それまでは貴重な二人きりの時間に邪魔が入ってくるのは嫌だからな。おいおい勝手に犯人扱いするなって。 ya kan tadi yang ngasih tahu. この村に Kenapa 何 gue が harus あった percaya っ juga て sama 聞きたい lu? のか。 Yap. 直接は教えられない。そんなことをしたら興ざめだ。 Ini. それに言っただろう。よく見てから答え合わせしてやるって。 Lihat apaan? ほら言ってみろ。何を見た。 へえ、もうそこまで気づいたのか。 Oh iyalah. じゃあここで何が起きた。 よくある話だな。無垢な小ヤギ、邪悪な狼の群れ。はっきりと分かれる善と悪。それに人々の変わらぬ想像力と世界を支配するお粗末なルール。 Sebenarnya dia ini pengen apa sih? Dari tadi nanya pandangan gua mulu. Dangan. Tinggal jujur aja. 現実はそんなおとぎ話みたいなとこじゃない。 Jauh. Kasih gua jarak 5 meter, oke? Enggak, 10 meter nih. Ngeselin banget tadi. Iya, enggak sih. では Enggak sesimpel 重 itu. 要な手がかりを教えてあげよう。 Couple more tips. 2, この double. 村の事件はそう単純なものじゃない。 Atau iya sih. Ya gua ngerti, tinggal jelasin aja. この物語の登場人物は Player in Ortel. 無垢な少女、人望高い村長、そして純朴で善良な村人たち。筋書きは愚かな崇拝、揺れ動く善意、知れ渡る嘘、奪われる命、そしてあの小さくて特別な存在、やがて迫る死。 Pet of Destruction, ada pet di sini guys, tiba-tiba langsung jadi HSR. と、これ以上はネタバレだ。 Hah, gua yang harus ngegacha. さあ、この村を見てくるといい。お前が紡ぐこの村のストーリー、楽しみにしてるぜ。 Hah? Jangan senyum kayak gitu, pengen gua tonjok deh. Sumpah lu jadi ituin itu gua. Ya, kita nanya. Bang, pengen nanya bang. まだ俺と話したいのか。 Weh, kenapa? Padahal cuma tinggal jawab 俺 doang. を脅そうなんて考えるなよ。今は手札があるからな。 Hah?
がっかりさせないでくれよ漂白者。 Attack him. 落ち着け、そう焦るな。 Nggak tahu, pengen aja. 俺もお前と戦ってみたいが今じゃない。ここで手を出したらお前は舞台から退場することになってしまう。ほら、ここで何が起きたか知りたいんだろう。 Ah, それとも kau 結 menyulitkan 末を pikiran 想像して saya. おじけづいたか。 Apaan sih itu? Kartu ATM. Kartu ATM gitu loh. Fine, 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 fine. Okay, I'll do it for you. Nah, ini kan yang tadi brother. Hi, I'm Ivana from the nurse uncle. Give me the school. Sayang dari laki cantik, kau can keep the Aduh. Apa itu, Dak? Punyai aku. Aku bini mama. Aku punya mama. Aku bini mama. Ya, gak jelas lo belinya. Jadi, hah? Gue bingung. これが物語の始まり。 Di sini 村には自由で幸せな子ヤギの群れがいました。子ヤギた夕方になると子ヤギたちは集まり、狼に見つからないように身を隠していました。人はおとぎ話から教訓を langsung jadi 学び、 storyteller. そして伝えようとする。だがこういった話は大抵事実を改変してできたもの。 Gitu kah? それに同じ話でも語り手が違えば全く異なる話に変わることもある。聞き手が理解する物語は Jadi あま kalau たあるバージョンの一つに過ぎないんだよ。 ya まるで今の俺たちにそっくりだろう。 残念だが全てのきっかけは俺じゃない。 sama Gitu. この村は俺と今週の因縁の始まりなんだ。 It's your story, right? お前を導いてくれたレインに感謝しないといけないな。 karena mau menang. Ya, kan. Kalah. Dia sekolah tadi. Udah sekolah, aku bisa sekolah. Question it to Ada Star. nih. Tanya lagi. なんだ、まだ俺と話したいのか。なるほど。ルールなんかにし Ya, gue pengen curang. Kenapa? Gue cuma pengen tahu ceritanya, hah? さすがは俺の友達。はいい心がけだ。でもまだヒントを与える時ではない。俺たちの初対面がつまらない討論になるのはごめんだからな。 Gue kesel が sama っか lu. りさせないでくれよ漂白者。 Gue kesel sama 落 lu. ち着け、そう焦るな。俺もお前と戦ってみたいが、ここで手を出したら、それとも結末を想像して真相も調べず事実も明らかにせず
Karena gue 根拠な kesel. い噂だけで Lu bikin 俺 orang を判 kesel. 断するのか。 Lagian. いつもないがしろにされるおとなしい小ヤギには弁明する機会さえ与えられない。なら Apa? 俺も遠慮する必要ないよな。 Oh, お lu と mau なし kita く俺の bertarung? 言う通りにしてくれればあの子にも優しくしてあげる。 Jangan dong, temen gua dong. だが言うことが聞けないのなら知らないぜ。 Temen gua jangan diapa-apain. 試してみる。 Fine. Temen gua lu pengen apa-apain, nggak jelas sih. Salah. Oh ini. Kak. Lu mau gue bikin minum nggak? Enggak. Terus suruh gue ngapain gitu, gue minum atau gue ngapain nggak? Belajar. Ulangan ongko lu. Gue belajarnya malam lah, Wak. Ganteng aja. Hah? What is the meaning for? ある日ヤギ飼いがこの村にやってきました。 Belajar nih anak jadi storyteller lagi. ヤギ飼いは子ヤギたちに食べ物と隠れ家を与え子ヤギたちの願いを叶えてくれました。それがそうか、そんなに続きが気になるか。安心しろ、まだ物語は始まったばかりだ。 Baru dimulai. ヤギ飼いは子ヤギたちが欲しいものを全て与えてくれました。 Hah? 子ヤギたちはヤギ飼いに尻尾を振ることによってたくさんの青草と安全な住みかを、対価を必要としない無限の資源と完璧な生活を手に入れたのです。こうしてヤギ飼いは子ヤギたちの神となりました。子ヤギたちは高くそびえるその姿に向かって祈り感謝し敬い。どうした？顔色が悪いぞ。 Itu でもお前ならこんな誘惑に負けず上位者に頭を下げ懇願するなんてしないよな。 enggak sama segitunya sih. こんなにも早く意気投合できると Mana は。 pengen gue tabuk. そうだ、その通り。だが今の Nah 世 kenapa 界は tiba-tiba 違 orang う。 jadi mencekam? ヤギ飼いはまだいる。子ヤギたちはそれを何食わぬ顔で受け入れているんだ。だからお前の理想とするその世界を俺と一緒に作らないか。 Lah, mau kemana itu? Ngapain? Aneh banget.子ヤギたちは日夜火を囲んでパーティーを開きヤギ飼いを歓迎しました。ただ一匹黒ヤギを除いて。 Black lamb? Maksudnya ada domba hitam? そしてある夜その黒ヤギは気づきました。子ヤギの数が日に日に減っていると。脅迫者
この世に対価なしに叶う願いがあると思うか。 Nggak mungkin sih. 昔の俺もそう思っていた。十分な対価があれば必ず報われるってな。だが違った。真の等価交換など存在しない。世界は最初から不公平だ。そうだろう。 Ya gimana ya, semuanya kan pasti ada tempat keadilan masing-masing dan itu tidak semuanya adil. Ya sama aja kayak lu nyari ada orang jahat, udah pasti ada orang baik, ada orang baik pasti ada orang jahat. Jadi nggak mungkin semuanya orang baik, semuanya orang baik, nggak mungkin. Ada orang jahat, semuanya orang jahat, nggak mungkin. 報われたいのならもっと対価が必要だ。 Hah? 願いを叶えるために重い対価が必要なのであれば、願う人も躊躇し利害を天秤にかける。だがもし他人がその対価を払うのなら、誰もがこぞって願いを叶えようとするだろう。自分自身が他人の願いの犠牲になる可能性に気づかずに。面白いだろう。 Hahaha. Lucu sekali kamu, Nak. Dia bergerak lagi. 気をつけましょうね。 Tunggu. Blurry text apa itu? Monster which banish her all her fault. Jadi kayak monster which itu nyihir, banish her itu kayak mungkin hukum dia atau enggak. Ya pokoknya kayak punish tapi versi apa gitu. Mungkin kayak eksekusi, nggak tahu juga. Dan semuanya salahnya. Hah? その後、ヤギ界はヤギたちにこう言いました。ヤギの数が減った理由はただ一匹の黒ヤギにあると。最終的に可愛い子ヤギたちはいつも通りの朝を迎えました。ただ一匹黒ヤギを除いて。そう、ヤギ界が作った新しいルールを黒ヤギは破ってしまったのです。こうして隠された真相が明らかになり、ヤギ界が子ヤギたちの願いを叶えることも、それに伴う犠牲もなくなりました。黒ヤギがしたことを見て、ヤギ界の権威的な言葉を聞いて、それで子ヤギたちは黒ヤギに何をしたと思う？これが自分たちのそばに何よりも恐ろしい悪魔がいることを知らずにいた哀れで愚かな子ヤギたちのお話。 Beli Gary Salut, Rama. Biar gua kalau sambil main itu bisa sambil makan. Bosan tau kalau kayak gini. Ya tuh. Orang dibilang nggak ada, ngeyel banget tuh ya. こんなことまで気づいてくれ Orang て belinya 嬉しい di よ。 Alfamaret. ではお前が紡ぐこの村の物語がどうなったか。 Dia yang kaya. Kalau nggak ada ya udah buat minum aja. 答え合わせの時間だ。 Sampai maghrib doang karena lu malamnya itu belajar. Ya biar lu nggak tidur apa, soalnya lu jagain warung. 子ヤギたちが次々と消える元凶。 ああ、確かに元凶はヤギ界だ。
Salah kan harusnya The Black. 叶えてもらった Gue 小 kesel 屋 aja ini dari tadi ganggu 彼ら lo. はその対価について何も知 Bilang らなか ke った ayah わけ kalau じゃな saya い nggak mau baru gue kasih ke baru bilang ke gue. Jadi Salu tuh di mana? だが残念なことに Cari 小 aja ヤ kalau ギ mau たちは tanya. 誘惑を目の前にして盲目になった。いや、人事だからといって盲目のふりをしたんだ。彼らはもしやり直せる機会を得たとしても、きっと同じ選択をするだろう。 Jalan yang sama. 小ヤギたちはただ受け入れることしかできない。死神の鎌が振り下ろされるその時を。それじゃあ2つ目の質問だ。願いを叶えるための対価とは。財産のためなら命を惜しまないという人も少なくはない。奴らにとって金のない生活など無意味だからな。 Gak ada kata ayah uangnya. Ambil di celana apa namanya celana inja. Lucu. Gue kira ada. Kurang lah. Emang kurang cow. Bentar dulu lagi ngambil duitnya nggak mau sabaran lu. Ih. Aduh, gue nyari duit dulu. Udah diam kamu. 最後の質問だ。黒ヤギはどうなった？いや、今は答えなくていい、漂白者。これ真実とは。ヤギ会は他のヤギを犠牲にして願いを叶えてあげたが、子ヤギたちは真相を知ることなく MC ngomong 最 guys. 終的に全員助かっ MC ngomong. Wah, tidak. Kok tiba-tiba? 本当にそう思っているのか？意外と甘い子ヤギなんだな、お前は。 Ya kan aku masih polos. スーパーヒーローが登場するハッピーエンドなんて存在しない。 Asalkan kita percaya pasti yakin. Modal yakin 子 yakin. ヤギたちは村の中で互いに助け合いながら狼から隠れて暮らしていました。ところが村にやってきたヤギ界は子ヤギたちの願いを叶え、食べ物と安全な住処を与えてくれました。そうして子ヤギたちは幸福で安定した生活を手に入れ、ヤギ界は子ヤギたちを支配するようになりました。そう、これが物語の始まり。ヤギ界は唯一の黒ヤギを見つけ言いました。あなたの願いを叶える。しかしその対価として他の子が必要だと。しかし黒ヤギはヤギ界の提案を断ったのです。それがきっかけで黒ヤギは仲間外れとなり、食べ物と住処を失ってしまいました。それだけでなく仲間の子ヤギが次々と消えていくのです。ヤギ界はこう言いました。黒ヤギがルールを破った彼こそが子ヤギの消えていく元凶だと。そしてもう子ヤギたちの願いは叶えないと。 Jadi dihasut. 全ての子ヤギは何食わぬ顔で自分の願いを叶えてもらいながらも、自分自身が対価になる可能性があるととっくに知っていました。しかし子ヤギたちはみんな自分だけは対価に選ばれないとずっと思っています。それと同時に自分がすでに対価になるリスクを背負っているのなら、いっそのこと自分の願いを叶えるために他のヤギたちも同じリスクを背負うべきだと考える子ヤギもいました。心では分かっているのに誰も口にしなかったのです。 Ya ampun. 恐れながらも悪ことのない欲と新たな願いを叶えるために何度も何度もヤギ界のルールに従いました。
被害者加害者を延々と生み出し作られた素晴らしい平和、それが黒ヤギによって壊されるまで。小ヤギたちとヤギ界の貪欲さは黒ヤギによって断ち切られた。しかしそれはやがて怒りの炎を燃え上がらせました。それから炎の後も血の後も暗黙のルールとともに誰の目にも映ることはなくなったのです。Dia ngorbanin satu orang, dibiarin aja walaupun dia percaya kalau sudah konsekuensinya. Wah, jahat banget sih どう sumpah. だ、なかなかいい物語だろう。お前もこれで村の真相が分かったんじゃないか。ルールを破った黒ヤギ、権力と欲望に屈した利己的、そして自己中心的な白ヤギ、生贄にされた少女、欲望に溺れ奪い合い、そして殺し合った村人たち。まあ全て奴らの自業自得だ。 Oh gitu. 反逆者を処刑すれば小ヤギたちを震え上がらせ懐柔させ、揺るぎないルールを維持することができる。俺か。残念だがそれは大間違いだ。 Bukan? 俺は最初からヤギ界なんかじゃない。俺たちは既存のルールを破る黒ヤギなんだ。 Ew, breaks the law. 面白い。ますますお前のことが Enggak, 気に gue 入った benci よ。 lu lebih dan lebih. ならば一緒に見届けようじゃないか、あの黒ヤギの結末を。 Gitu kah? Padarnya jadi gitu. Lah. Hah? Kambing hitam loh. Lah, kok dibawa ke domain? Tiba-tiba apa namanya? Domain apa sih kalau di Gojo, gue lupa. Iya, kok tengkai anjir. Kok tiba-tiba di domain expansion? Oh my god. Pantesan rambut lu putih. Bentar. Bejir lagu di mana, Cuk? Brickscar Elysium. 果てしない混沌。今のうちによーく考えてくれよ。どっちが正しい道なのか。 Enggak ini. Apa? Ayah. Emang gini ya jadi salutnya. Perasaan kemarin warna Di biru. atas nonton TV. Kemarin warna biru deh. Sekarang kenapa jadi warna ini? Tahu. Warna coklat Bentar, indah. itu kan harganya 8.000. Pas. Kok warnanya coklat sih? Kan warna biru. Nggak tahu. Kemarin Sama aja kan kelapa sama coklat kan. Iya Intinya sih. itu ya udah. Sama. Oke. Fine. Bandingin sama kemasannya. Udah kan, gak usah marah. Udah.お、もう見つけたのか。頭ゆらゆら、お目目ぐるぐる。ヤギさんたちのお出まし。ヤギさん釘をつけろ。足元に倒れた先人を踏まないようにな。せいぜい奴らと正しい道を進めばいい。 bersih kamu. Hah? その先でお前を歓迎しよう。そう急ぐな。落ちれば粉々になっちまう。食べないもなくバッサリ。ほら、
俺たち似た者同士だと思わないか。今は反論を認めないぞ。せっかく俺の元に来たんだ。ゆっくり話をしよう。 Mulai nggak gini. Mau. Dan ル dulu. ールを作る側のヤギ界とルールを破るクロヤギ、どっち The も rules 強 can 靭の be 集団の broken. 中に Mana tuh? Tak bisa. Gue lagi itu. Di kelas 奴がいなくなれば世界はこれを受け入れてくれる。 Ada main gila, lu mah gak bisa main di Terry tuh. Nah gitu maksud gua main Terry. Hah, over? Hah? Ada yang nggak? Temen gua tuh, temen gua. Nah. Tas lu ya? Iyalah. Jangan turu lo, nanti jagain warung. Dari kemarin gua mulai disuruh gantian lo. Gua udah pengen main mulu, dari kemarin gua nggak jadi main. Ntar lagi nih, banner one udah mau keluar, udah mau habis. Oh, itu lo bangunin gue ya? Tuh tidur lagi, capek lah. Bangunin itu lu itu udah kayak bangunin benda mati. Hmm. Hmm. 脅迫者さん、 Udah lu lap. Kenapa dah lu? Oh, udah di lap. スカーの元凶を破りました。 Udah jangan percaya dia. これで少しは。手加減してくれてどうもありがとう。 Gitu kah? 脅迫者さんに近づかないで。 Wah gila, keren banget. Wih ada dua sekarang baju merahnya. Taruh situ deh. Higan Bana kan? 俺と漂白者2人にしてくれるって約束したはずだよ Jangan な。 dipojokin. Ya taruh situ. 条件付きでね。変なアドリブ入れないで。困る。 Ini kalian kakak ada ya, tapi kok rambutnya beda. そんな急いでお前の脆い完璧な学章を守らなくてもいいじゃないか。加減は分かっている。わざわざ言わなくていい。漂白者、どうやら今回のデートはこれで終わり。 Little Dead, mbakmu Little Dead. ただし俺が言ったことを忘れるな。天からの賜り物、公正公平な取引、それとも一攫千金の博打。さあ、お前は最後に何を選ぶのか、今から楽しみで仕方ない。 Ngapain gue ngambil apa namanya risiko yang tinggi dengan apa namanya buat gue ngejudi gitu loh, kayak ngegacha lah dengan risiko yang tinggi. Mendingan gue pilih hadiah yang unexpected daripada gue nanti malah jadi kayak terlalu berharap tinggi kalau itu kayak judi gitu loh, kan gacha rasanya ya. Aduh gue aja ngegacha aja masih ampas, apalagi suruh gue ngejudi. Mbakmu ngejudi, mbakmu. お前は賢いからそう簡単には決められないだろうな。 Ya gue bodoh sih. また近いうちに会おう。追いますか。 Biarin aja lah, males gue. スカーは空間テレポートと異空間を生成する能力を持っているようですね。さっき閉鎖空間に閉じ込められた時、ほとんど何も感知できなくなってしまいました。Oh, wah unik juga.
Ternyata ada abilitas kayak gitu. それで元凶を破るのにも手間取ってしまって遅くなってごめんなさい。 Ah ya nggak apa-apa. Apa sih? Masih? Masih manggil tuh. どうしてここに？ Hah? これほどの知能を持つ残像は初めて見ました。 Nggak tahu makanya. でもお兄ちゃんってまさか。 Scar? 可能性はあります。スカーも昔ここに来てたのですから。 Oh, jadi kakaknya Scar? Hah? それより Adanya Scar 脅 dia? 迫者さん、私が来るまでに何があったのですか？ Oh iya, ceritain. 吉村で起きた惨劇の真相、どうやらあの儀式と深く関連しているようですね。 スカーはよく物語を使って自分の理念と立場に Iya, 大 itu 義 pasti 名 hidupnya 分を与 sendiri え sih. 正当化させます。彼の言葉の真意を確かめるには実際に儀式が行われた場所を調べるしかありません。 Mungkin kita harus mengeceknya. あれ、どうかしましたか？ Kayak ada salju. Coba ya mungkin tadi 残 emang 像周波 rada-rada 数の aja 痕 otak. 跡が2つ、そういうことですか？風が導く方向はあちらです。行きましょう。 Oh iya. 南か。 Hah? Utara lagi. South itu kok nggak salah selatan ya. Oh lah, lu kan Sang Hua kan? はい、2人とも無事です。ご推察の通り、スカーは彼らに実害を加えませんでした。はい、ご指示の通り、 South itu apa 私 sih, は gue 一 lupa 切手 tuh. 出ししていません。 West itu barat. East itu timur. Oh iya bener, selatan. そちらの状況はいかがでしょうか？どうか身の安全を第一にお願いします。レイン様。 Milady berarti Jinxi. Namanya Jinxi nggak sih? Nggak tahu, そう lupa. いえば脅迫者さん、前に見つけた木札を出してくれませんか？やはり間違っていませんね。ここと同じ流れ息を感じます。 Well, the aircraft dodge to trigger mid-air dodge. Hah? Nggak ngerti. Dia ngomong apa? Dia bilang kesono kan? Kepencet anjir. Oh itu. Tar dulu, ini kameranya gak jelas. Sumpah kameranya gak jelas. 木札の残り半分、ここに置けるのだろうか。 Together? Apa tuh? Apa tuh? Bawa dong sama aja. Kok gelap ya HP gua? Dah dulu. Brightness-nya turun anjir tiba-tiba. Ngapain ya? Itu buat apaan? Hah? Ada jalan pintas? Masih jalan tersembunyi. Shita ni konna空間があるなんて変ですね。水の下にあったというのに乾燥していて
水たまり一つありません。植物もよく育っています。これもスカーの仕業でしょうか。これもスカーの仕業でしょうか。確かに彼の能力であればそう難しいことではないはずです。Dia tadi bunyi sesuatu kayak cincin. Biasanya itu kan bukannya buat ini gimana? Ki, 綺麗ですが、綺麗だからこそ恐ろしくも見えます。助けて。 Cewek sekarang? 私たちに何か伝えようとしている。ここには特別な何かがある。消えた。 Hilang dia. Terserat diri. Today a strange come. Saya said I can call him. Hah? Hah? Waduh. Humans. Kayaknya ini POV dari Eko-nya ya. Hah? Jadi kalau dalam sudut pandang Sekar, dia dikatain Black Lamb yang dijadiin kayak kambing hitamnya, yang disalahin gitu. Oh, itu kasihan. Betul. 村の人たちの無事を願っていました。でも誰かの犠牲によって人が救われることなどありません。言葉を繰り返す残像もあの女の子の願いを伝えるためにここに残っているのでしょう。漂白者さん、 Kenapa? 少し寒くなってきましたね。 Hahaha. 帰りましょうか。 Baju lu kurang bahan apalagi punya gua anjir. Baju lu kurang bahan. Oh lihat no, punyanya apa namanya si Rover lebih kurang bahan lagi.
Udah cosplay jadi Daki dia. Ada. すみません、脅迫者さん。あそこ少し不気味な感じがして。 Hah, kenapa? 風はほとんどなかったのですが、それでもたくさんの時間を超えた感情や思いがあそこには渦巻いていました。 He. 期待、憎悪、絶望、そしてあの日記が綴っている悲しみと思い。日記の主は何を思っていたのでしょうか。過去の平穏な暮らし、それとも自分の家族。すみません、考え込んでしまいました。今後こんな惨劇はもう起きないと胸を張りたいところですが、私にはそう断言する自信も勇気もありません。 Ya, ya, ya. これも私が東博に加入した理由の一つ。このような惨劇を阻止できるよう自信と勇気を身につけたいという理由です。この世界の悲鳴を阻止することはできません。でもせめて身近な悲鳴を止めたいのです。 Gue bersama あり lu. がとうございます、 Jadi itu. 脅迫者さん。 いやいやそう言ってくれて嬉しいです。 Ahahaha. もう起きてしまったことを引きずったり嘆いたりするのはよくありません。帰ったらここで起きた事件と得られた情報を整理して報告しましょう。 Ya. では帰りましょうか、一 Let's 緒に。 go. Pulang akhirnya. Aduh, pipi gue masih sakit. Ditampol kata sini. Lanjut. Level 14. Apa nih? Oh. Ya sih, gue juga niatnya mau 100%. Iya, iya, iya. Go, go, go. Wih, ada Neukas lagi. Nah, chapter 1. Wow, misi gue banyak banget, tapi gue malas. Gue belum ngelawan dia ya. Oke lah, kita ngelawan dia aja. Itu lagi apa? Open request gimana? Ya ampun, tinggi amat. Gimana cara gua kata soal? Ini mah gua harusnya ntar aja. Filternya cuma tinggal kali doang anjir. Ya, challenge fire. Lah, jangan-jangan di bawah lagi. Ini gue harus keluar dulu. Mau belajar parry dulu. Hello, my dear. I will come.
gitu maksud gua, Peri. 早めに片付けよう。 Maka gua salah. 世界 Oh, が yang itu nggak bisa diperi. 植物だって生きてるんです。気をつけなさいよ、ミネスクス。大丈夫。冷静に。 Cepetan anjir lah, capek. いくよ。リリスル。 Ya, sekali lagi. Ah, tadi. 早めに片付けよう。 Ini tadi. Ah. 世界が Allahu Akbar. ボタンシンセシス。大丈夫。俺も混ぜろ。パーフェクト。あれ、本気。これぞ変撃。早めに片付けよう。俺も混ぜろ。一戦核を出す。 Dia ngelawan bayangan gua. これぞ変撃。やり Lawannya sudah. これでこう。許さない。早めに片付けよう。 Ah, Peri susah, Cok. Ah, salah. Malah kan. Udah lah. Complete basic training. Ah. Dodge ultra skill. Kalau bisa terus ngapain? Gak bisa.